Nikum sawna, nikum a Sydney pa America pai lai a interview kibawl, Lawmten bawl, kei bawl sawna tua dong kha keng ina. Lawmte bawl la khat sung a. Dong ui la Zomi bang ciang huam cin a, aw, Chin pi ne khempeuh om huam hi cin a. Ka lo, ka lo nop pen. Tua le Zo, ZCD Zomi na Chin pi ne bukpi huam ahi le, Falam ah zum na koih ding uh hiam, Khalkha zum na koih ding uh hiam? Matupi a zum ka ci nuam kei. Ka cih ciangin tua Sydney pa lang pan hi peuhmah lo, na hi lo lua. Tun zong pai peuh leng party tuamtuam te a cian om nge, okay, cian. Ka hih thei zah mah ken lo, a cian pian. Pongman na. Kuamah pai sawm lo. NLD te nung Zomi makaihna zong a cian om nge, ka cian pian. Tua dan kei a ken lo. Ka cinopna pi panin ah, Falam, Khalkha le Matupi te Zomi, Zomi hi i cih sawm vei ta zongin, Khalkha ten kei Zomi hi ci a kam pan a pusuah sang ka ngawng pan a ci pen a tul a tan sin ka mit khan. Lianpi lai zom gi bang khenna, git bang hong in Zogam gawl bang hum leng. Lungdei teng li bang hong cing dia, tungsol kha le si-al bangin nunnuamin nga bang leng ka ni. Pitu thian ma muangin lunglel loin ma ciang suan leng. Paksil bangin hong lun ding a, a sungah lungtuang a bang i leng ding hi. Cell phone nei tekin ah, ahi lo lo in zang uh hi, tua ciangin ah technology bel mawhna hi. Maw, leitung mihing khantohna. A technology is not good or evil, but how we make use of it. A zang siamte a dinga pilna behlapna, hoihna behlapna hi na. A zang siam lote a dinga siatna behlapna hi. Technology in itself is not good or evil. Tua khantohna technology, technology. Bawng khat hong dawi in ah, makai 200 khawng a kisam pen 110 tang hong pai thei in, nai li sung mah holimna nei, ken chairman sem. Tua vai mah, sialawpa thugenpi a sawl in ah, ken chairman sem. Tua hi leh, ningkum ciang in ah tagau sian langna, mimal simna om ding ahih manin tua tawh kisai in ah, bangci dan in ah, panmun la leh hoih ding hiam ci. Ngaihsutna nei khen khen sa khen la pian ah, mipi ngaihsutna lo lam kai ciang a dong. Tua leh pawlkhat in ah, bang ahi zong in ah, Zomi cih pen kumpi in hong theihpih nai lo a. Tua ciang in ah, hong theihpih sa hong ciapteh sa khat mah zang leh en in ah tangzai zo ding hi, Zomi cih pen a ne mi kawcik lo mahmah hi, a ci tawh. Hi lo hi, Zomi mah sihpih ding a ci tawh. A ban ah mi 10 khawng gensak in. Tua leh tua laitakin ah, Sydney Lian Za Kam le Pa Kham Kap, Pa Kham Kap amau, Kali Valley bang a, Baptist amau, Kali Bun milian pawl hi na. Tua hong tung lian amau hong ding in hong gen in ah. Ko zong tu zingsang nai 7 a kipan tua sun nai 1 dong tua vai lian mah a kisel ngekngek a sa kei uh in a tawpna ciangin a bang vai zongin Tedim Chin ci leng hoih tam. Zomi Chin ci kha ding, Zomi Chin ci leng a Chin mah tawh ki-awh lai leng hoih ding hi. Ci-in ah na khensa dong ci. Ok. Tua hi ciangin ah ZZN zong bang ci ngaihsun leng hoih ding hiam? Tua nong khensatna pen khensat lo nai thei keng, nong khensatna lo ngaihsutna tampi ngaihsut lo ciangin ah hong zahtaksak ing. Ahi zong ZZN tawh kisai in ah i minam min bang kici ding hiam cih pen khup ding ah ZZN dah kituan ngei nawn lo ding hi. Khensatsa hi ci kai. Bang mah tua ta pen Kawlgam pen ku piam kal ah transition mate a tuan piam ku, ku piam kal ah cina. I gam i na khem i ki-uk dan i ngeina upat ya a vekpi a khel thei khempeuh khel ding a i kilom, i kilom ziahziah laitak hi na. Tua laitakin i kithun zawh kei leh bel leitungah kithun zo na kei ci ka hi. Tua ciang galkap nai lo in ah lenmiau kei ni. Ya len len. Ahi thei lai zah ka minam min uh Zomi ci ngiat ding. I phuahtawm lo hi, i hihna hi pen bang lau hi. Ciang Tedim ah ka hun zat tua tai hi nge la. Tu laitak a Hlutdaw Kusale teng le kumpi nasem teng in ah democracy gam sungah om napi in ah suakta in galkapte in ah thau tawh hong uk lai dan in tang ko lai hi. Democracy gam ah kum 26 nungta kei. Tua Union te nangawn a dik lo ang tat uh leh mipi in ah thu nei hiam? Tia dungah tia sungah ci ngiat in ah mipi, mi tul ni mah ci lai hi. Hangsan ciang hiam lo dia. Kan hai bisa kan. Hai hong sa le hangsan le ba koi tin nung pa nong hiam ci le le ma. Hangsan ang sak la la nuam lo pah lo. Hai hong sak la dah khol lo. Ka muh bang ka gen ni. In tua ka gen tua dan hi. Cuma le tua min gen pak le in. Kei cina tua ka Kawlpi a makai 100 val sungah ka genna bel in bangbang ahi zongin ah i minam Zomi hi cih gelhkhuat a om nak leh tua peuhmah lawh lo ding. Gelh hamtang ding. A zenzen a gelhkhuat a om kei pian leh zong naingan do ah mipi do ah tento dingin ah ko Zomi namte ci ngiat ding. Laisah taka tento ding. A zu kham to ding. Hong piak kei phial leh zong a tawpna naingan do a suya in ah Zomi a kici milom tampi tak om hi ci. A thau a thau lo nial thei lo ding a. A kisam leh tua i tento pen taden sa khempeuh a sum tampi bia suaksak ding a. Kawlgam a minam khempeuh in Zomi a kici milom tak khat om hi ci hong theihpih ding. A tawpna tua nangawn pen hong min muh khat a. Ai nung gal do nai lo a lenmiau lo ding. Amen. Ci tua pit na lim gen ning. Tua hong peuh ka buai. Tua vai mah a koi a koi a kibuaipih. Tun zong ko hi ta na buaipih ngiat ngiat zong ina. Beisa kum nih lai a i census pen. Tua zong silai mun san tak tak ina Zomi kici ding hiam ci tua ZA mah ina pan la na ki. I mipite ko ina na kinei. Ahi zong pawlkhat ci mai leng a pil tata, a upa zaw deuh tata, i thudot ding tata in Tedim Chin pen kibulh pian lai ve. In hih lai mun san tak zong dotna khat om in hei tawh kisai in ah Chin cihna sungah hamphatna om hi cih upna mate. I Kawlgam lam zong om lai in tua Zomi Chin kici ni cih khawng om ai le. Om na. In tua i kan tam kei. Chin sung hamphatna om ci ahi uh leh tuate muhna bang hamphatna bang kingah thei ding nang mimal in na ngaihsutna bang ni hiam cih tua zong dotna khat hi. Zomi hang a hamsiatna mate, ahih kei leh hamphat lohna. Tua a om leh Chin hang a hamphatna om ci a kigengen, Chin a kikhiat theih mahmah lohna. Tua nang na tua pan a muten zong i minam suksiat nop man hi lo. I minam met nading ngimna mah tawh ahih ciangin ah galbawl pah kei ni. Maw, tua Tedim Chin cin a citen zong Zomi minam peuhmah tuahsia hen mangthang hen a cih nopna hi peuhmah lo. A Zomi ci teltal leng ah i ngah ding hamphatna teng, i gam luah ding teng tan kha leng cia a thukhual lua hi bel lai bel maw? Na tel lo ka ci da. I muhna kitmak lo bek hi na amau zong kithukhual. Zomi in na it zang kei lo ding ci, i sihpih ngam ding a tua ten no. Tua i te i muhna kibat lo hangin a tua cite pen galbawl peuhmah kei ni. A kikhen thei lote hiam? Ahi na. Zomi na pen nang hoih hiau lo pen cin nuam Zomi suak ko. Ba la thei thui lo. Nang bel hi niam maw pen cin Zomi ti kei cin cin. Zomi pan a khawsak thei lo. Zomi suaksak thei thui lo. I hihna i pianpih a tua pen. Tua pen i tel ning khat. Ahi zongin ah a min lian ciangin ah a Zomi cih teltal maw, kei le Tedim le Chin mah zong zang le hoih tam maw cih tua teltal cih kei muhna bel gal a mu lo. Ei muh dan tawh a mu lo bek hi na. A mu thei lo cih a mai kan cin. A mu lo bek hi na. A mu lo bek hi na. I Zogam, Zolei, Zomite i phattuam nading mah a lunggulhna uh tawh hi ding ahih manin, hi ding ahih manin. Tua pen papai kei ni. Ahi zongin Zomi mah cia ka pian zawh kei tun ka gen pah mai ning inah kum 54 pha in. Zo Laitan Lisang ci pen ka khantuan a ka ta thei. Tedim Laitan Lisang ci pen na ngei lo. En tampi tak a ciat en to len kan to a langlang a gen ding om khai. Ahi zongin kei cihna ah Tedim i kicih ciangin kei zong ka pianpih Teizang pau hi a nong tel ding uh. Tua ka pau pen i tel kim ding pen ka cih mana Tedim pau ci zaw deuh ni na ei Zomi sung panin a zang bek hi na. Ahi zong ka pianpih pen Teizang. Ka pau, i paute maw siang gen le. I hihna liansang, i tenna khua zui lak i pau hi. Ka behte Limkhai ah tampi mai beh hat zaw, kei ben hat lang hi na, hat zaw te tampi Limkhai ah. Sihzang pau set set, Sihzang pau, Sihzang siam nuam. Sihzangte cin ken a tua ka beh teng khit pau khil leng. A hai pen ni. Ka beh mahmah ka kinaipih mah Teizang pau om ei. Zo sung a zong mi Florida ka pai khat Zo nupa. Mel bang hoih hiau hau thei peuh men ta ding a ke a ready lian. Kikhop khit ciang pai thei na. Sa lo khan nang thei ngei kei cin kei bel Zo khua piangin Zo mah a kici hi. Ai zong kei zong hat lang mai in cing hi. Ka lai sai. A Zo pau teng ken no Zo pau cin a no kin leng ka sanggam nu ka sanggam pa no. A tam zaw tu te i khua pau hi. Na beh na phungte pau nam kim am hi. Tua ciang tu laitak a Mizote i Prime Minister pa, Chief Minister pa, Wanji Chok pa, Pu Lal Thanhawla. Mizo lakah i tam gen nuam kei a hi na, kote pawlpawl. Paite lam pan hi zaw. Ama kam pan hong ci ngiat hi. Sailo. In amau bang Sailo pen a tamzaw Sihzang suan hi lai hi. A yang tua Vanlal Sailo va ci khawng maw. Lama minthang honpi khat pen ciang gen ei lama te, Kawlgam pana te. A yang Kawlgam pana hi na dawksak lo leu, a kinteksak te na. Lang bawl in ci da tua amau na. In, ka ci damna panin a. Kei pen, kei nuntakpih zen, a huam kim thei thei hi ngei. Bangin ei khen, kikhensak thei hiam, i kilamdanna bang teng hiam, ci a sun tawh zan tawh. Bang a sut lo dingin a. I kibatna bang teng hiam cih sutsut lo le. Amen. Tua ciang kei bang Mang lak ahi sa a, mawkaw bang ka puai tuna pen. Mangkangte ken pi muh tuan tek lo them khat a kinei lo. Zong neu muh tuan vet lo. A kangte zong zun tha veve e. Ka takpi, zana i mun zi sam tho ina. Phat leng lungdam in sam nei tek um maw. Nak nei tek, mit nei tek, kam nei tek ina. I ming hi na kinak bat lua hi ve ang ina. I kituamna vun a kibang hun tek in. Mi hi na kinak bat lua. With all our humanness. Kinak bat hi ve ang ina. I bangin hong khen thei, i kilamdanna bang hiam cih ci leng, i zi tawh kilamdanna tam peuhmah om, khatna ei numei hi lo. Tua bek zong kithah zawh ding ahi ve. Kilamdanna. A kilamdang pi mah bang cia, i bang ciang a sem khawm ding. Ei pasal te bek numei suah sawm hi lo. Numei te pasal suah ngei lo ding. Hong suah leng la buai ve hai. A kineih te zong buai khin, i kineih te maw. Tua hi ciang a, i hihna bang a, khat le khat i zahtaksak ding. In tua i ka gen na panin a ei Tedim Zomi cih sungah pen kei bangin a tua kong gen nop Tedim te kong gen na Doctor Sian Za Kham pen mi mo pha te na president in ka meeting sung ua tua i le Doctor Do Kham maw Zomi Zomi cih cih pen koi ciang ta ta kua mi a le cin Tedim khuapi sungah nu le pa, nu le pa kipawlna, okra pan tel nai lo hi le bel, mipi in tel kei mai ci. In, khat khat i tel lang tel ka gen, ten gen khan tel lang ni na, thupi a man pawk tung la ni o. Amen. A party na, ya, president kina lon ma mai na. ZCD, ba, president ki, no Zomi, Zomi ma a ci, makaite na. ZCD za za bang hangin panpih lo ding na hong kici na. ZCD pen party khat vanzat in kiom lo ding. Minam min pua party a manin angtangin kei bang Tedim a zum hon ni lungdampihna, angtanpihna, ZCD kuamah dong lo a, lai khang ngiat kei. Tua ciang bel hi lo. Ahi zongin ah, ZCD sungah kihel lo. Bang NLD Zomi tampi om e. Cian Khai a phuai Zomi tampi tak om e. Tua tak khempeuh huam kim a makai ding a Pasian hong piak tavuan ding ka hi nawn. party line zui in ah ko na sem lo ding hi. Tua pen ka dinmun a, ZRA makaite dinmun. Tua bangmah in ah, Zomi sungah zong tamzaw in ah Zomi, Zomi cih i khiltoh ciangah ZBC pau lom den hi ve. Zomi Baptist Convention. Sia Hau Go lai pek a kipan Falam Khalkha te nung Zomi mah hong kicihpih lel hi, ZBC sungah om lel uh hi. A min uh Laimi ei kei leh Khalkha, Falam, banga Matu a kici hangin ah Zomi ci amah tung khamtung bang kei let khan. Ken tua sang ngei lo hi ni. ZBC, Zomi Baptist Convention in ah Tuiphum sungah kizang hi ve. Zomi veve Tuiphum sungah om lo, RC, Seven Day, AG, EBC, UPC, banga Methodist, Laipian. Laipian. Siangsawn. Siangsawn. TCBC. Tua pen Baptist lawka sungah kizang hi na. Zomi upa biakna sung nangawn ah Zomi upa kizang hi lo ve. Tua kizang pen lungdam mah hang. A dong tua i khahsuah hangin zong Zomi bup in a khahsuah tuan lo hi. Baptist tengin a khahsuah tuan kei. Tua pen bang tua banah, kumpi, Kawlgam kumpi in ah, tadiawan takin ah, tua biakna sungah kizang Zomi pen bel mattan sungah keimah om lo hi. Tadiawan takah kumpi lam pan. Tua pen siksan hi masa lo hi na. Kei cihna ah, kei lian i definition. Khup Topa hong bawlsak Zolai a zang kamphen kul lo. A huam. Ningkum sawn a, ningkum a Sydney pa America pai lai a interview kibawl, lawmten bawl, kei bawl sawn a tua dong kha keng in a, lawmte bawl a khat sim a. Do wi da Zomi bang ciang huam cin a, aw, Chin pi ne khempeuh om huam hi cin a. Ka lo nop pen. Tua leh ZCD Zomi in a Chin pi ne bukpi huam ahih leh Falam ah zum na koih ding uh hiam? Khalkha zum na koih ding uh hiam? Matupi ah zum ka ci nuam kei. Ka cih ciangin tua Sydney pa langpan hi peuhmah lo, na hi lo lua. Tun zong pai peuh leng party tuamtuam ten a cian hong ngen, okay, cian. Ka hih thei zah mah ken lo. A cian pia. Pongman in a kuamah pai sawm lo. NLD ten zong Zomi makaihna sung a cian hong ngen, ken a cian pia. Tua dan kei a ken lo. Ka cinopna pi panin ah, Falam, Khalkha le Matupite Zomi, Zomi hi i cih sawm vei ta zongin, Khalkha ten kei Zomi hi ci a kam pan a pusuah sang ka ngawng tan in ci ka a tul a tan sin ka mit khan. Khalkha le Matupite Zomi, Zomi hi i cih sawm vei ta zongin, Khalkha ten kei Zomi hi ci a kam pan a pusuah sang ka ngawng tan in ci ka a tul a tan sin ka mit khan. Tua ci ahi lopi kinei kei ni, tia ka ni. Ahi lopi kinei kei ni. Hua nu pen ka zi hi na ci ciang, ma ka teng a, lam thei kha dek kei na ci. Tua a le la lai. Tua ciangin a, huam kim nuam lua kisa in a, huam mel nei kei le, dinmun mel nei kei le. Tua ciangin a, huam kim nuam lua kisa in a, huam mel nei kei le, dinmun mel nei kei le. Guak suah lel tua ding hiam. Tua ciangin a, Zomi hi ci a kamphen kul lo a, khat a ka kithei Khup Topa hong bawlsak Zolai a zang. Ei teng mah. A Sihzang pau, a Zo pau, Teizang pau. A vekpi in a. Huang khat a ken a koih hi. Zat a mi ne pan le le na, Tedim, Tonzang, Cikha, Cikhiam lo, Khalkha zong Tedim pan a tampi om. Maw. Teizang mi sih tak tampi a koih Khalkha zong. Kawlpi ah zong, Mandalay ah, gamdang tampi a gam in a. Tua pen Tedim, Tonzang, Cikha cih ka zong kilimit thei nawn. Pan le le na, Tedim, Tonzang, Cikha, Cikhiam lo, Khalkha zong Tedim pan a tampi om. Maw, Teizang mi sih tak tampi a koih Khalkha zong. Kawlpi ah zong, Mandalay ah, gamdang tampi a gam in a. Tua pen Tedim, Tonzang, Cikha cih ka zong kilimit thei nawn. Tua ciangin a, Khup Topa hong bawlsak Zo pa, Zolai a zang kamphen kul lo ei teng mah i hihna kiptakin ding thei leng a. Ken a pualam gal kihta lo hi siang gen le. Kihta lo hi ngei. Ding thei leng a. Ken a pualam gal kihta lo hi siang gen le. Kihta lo hi ngei. Ei teng, kei lunghimawh pen ei teng pumkhat lo. Ei ve ka dahna pen. Ei teng, kei lunghimawh pen ei teng pumkhat lo. Ei ve ka dahna pen. Gen le. Kihta lo hi ngei. Ei teng, kei lunghimawh pen ei teng pumkhat lo. Ei ve ka dahna pen. Mihing pen Topa nong ompih veve in maw. A ei teng lian pumkhat a din theih nak leh, Zo mihing a ci teng Zomi na din theih nak leh, kuamah hi kei teh hong ci hang, lak thei tuan lo ding hi. Hun tom teng tawh tam gen thei kei ni na. Tua ahih manin tua ka gen a khitna tua tam hong sau gen peuhmah hi na. Tedim Chin le Zomi tawh kikal ah mate. Ina, tun gentehna zum khat peuh hong pai teh, a tamzaw pen Mangpau kithei lua ahih ciangin pata pian kisam. Tua kisap teh. Pata pian a suan kam phen. Kam phen maw? Sorry. Kam phen. Tua na pau mah. Tua na ngel in kam phen bung kik bang e cian. Tua kam phen kisap teh bang khat bang a buai huai hiam cih leh, Tedim Chin maw, ahih kei leh Zomi cih tawh hi na. Tedim Chin le Zomi pen en a min a kibang hi hang. I min deih kibang lo teh, ei hong thei lo teh mi tuam hong sa ta. Hong sak ciangin i pau kibang veve pen amau a dia kam phen sak ding kingah zo lo thei ve. In tua takah khatna ka buai masak khat maw. In tua ciangin Malaysia pai kik ngiam le cin. Na pai kik leh huhna kong nget nop khat zong om hiam cih leh, Australia pen ei Zomi refugee tawntung khempeuh pen a tamzaw hih Malaysia om tua hih Australia tanzum pana, palai zum pana te pen a kizopih uh CRC pana hi na. Ina, ZIM in zong thu phu ina pin tu nong kizop thei lo. A kuakua i ta le a pai khempeuh pen CRC tungtawn a pai ina, Zomi a kicih sawm pai hang CRC tungtawn pana Tedim Chin hong suak suk. Hih lai mun santang tun teh, amau a huh ding a kipawlna mate. Tua tena, AIIMS a kici tena, na huhna. Tua pen Tedim Chin bang suak. A tamzaw lut bek pen Tedim Chin in, hih lai mun santak teh Tedim Chin lian tawh kipawlna min kinei lo. Zomi min tawh bel kinei. In, i buaina pen bang hiam cih leh, Tedim Chin tawh kamphen pawlkhat om, Zomi tawh kamphen pawlkhat om. A mi a bel zong kicing mawh lo hi ve. A hiang mun nih a kikhen teh kitam khol lo. Ina, hih ei a minal tang pen pen kicimawh den ke. Ina, hih vai tawh kisai pen mate, tun zong Malaysia bang na pai kik leh tua hih palai zum, Australia palai zum te keng bangah ZIM om ina, Zomite a ding ina, amau a minam hihna man tawh na paisak theihna ding ina ZIM tawh na kizom un cih kong ngai zong mate. Gensak theihna bang nong nei leh pen kilungdam mahmah ding. Tua khat hong gen nuam ing ina, tua lo ina i cih pak pen Zomi le Tedim Chin lian a pen a taktak a ding a kibuai lo mahmah ina. Nong a census bang lian a zong Tedim Chin a kici pawlkhat om, Zomi a kici pawlkhat om. Ina, kithutuak thei lo, kigalbawl ding cihna bel hi pah sam lo napi in, min nih neih teh a mimal a kitawm lailai ina, kikhen behleh lai ciang a, ahi ding zah kilo lo. Tua hi in, nang muhna lian bang a bel Zomi mah ina sang tinten cin tua pen lungdam huai sa. Tua mah bang ina Zomi bup in hong san theih nading nangmah in thu gen le cin tua na gen penpen a sawt lo a internet a kigen ding hi nang te. Tua na gen penpen kingai ngai hi na. Hi na, na sam na lo. A za 30, a za 60, a za a ci. Na thugente na im khe kha pah pah nung ei. Pawlpi khat peuh na pai a thu na gen ei phial zong hih tawh kisai pen a tam thei thei nong gen le cin bang a ci diam, a hoih leh kei diam cih pen ka na ngaihsutna uh hi na tua pen. Ken tua nong gen pan nong tua kisai. Mipi hong zahtak bawl ciang zing dih. Ken zong a tua pen hun pia zo het lo napi in a, America gam ah campaign na kei bang hi Lau ah ka Taya lung ah campaign mun simsim kai Sailam siau te. Taya lu ci te kei ngiat a sin ni thum le lian lang lang pan pen tawh in campaign sa. In tua pen sum pen tam bek lo, a sum ngah nuam nai le sem vet lo ding ahi zongin a, i minam sungah tua dan a ding thil kei khak le cia kipia tantan hi na. Cun campaign na company li le nga America lian mah. In tua sungah pawlkhat in Tedim a pia zong min a tam zaw in Zomi kicin tun zan kim zan kama phone pai na. Ken Zomi hi kei lang sam kei un ci lian e. Burmese zong sam kei un, Chin pau a ci uh pen Chin pau ci leitung a ngei kei cing he, gat tu dong a, tu dong a dak lian a gat tu dong UNHCR lian pen. Hi a UNHCR zum a kihon tung in a, I ong phu masa ahi ka sanggamte uh, ka lawm midang hi kei, ka sanggamte mah uh hi maw. Khalkhal pan a te na, Chin language ci na, you will be misinformed, misinformed. No pen a man lo pi in kigen kha hi. No zong tua bus a pai na, Chin pyine pan a, Chin State pan a pai khempeuh, amau Chin pau a ci uh Lai pau tawh kam na pen ciang un a, a tamzaw ken zong Lai pau phun khat. Pyine sian khat in ken thei lo, pau thei lo. Ka mipihte uh khuaneu pan a paiten Kawl pau la thei kei, Lai pau la thei kei, ko pau, pianpih pau, Zo pau la thei kei. Mi tampi takin a buaipih cih pen a thau a tha tampi mat thei. In leitung pian tawh tuni dong Chin language a om ngei lo. Om ngei lo tu dong mah. Hong prove thei ding ci lai ka zun ka hiam, I can prove with evidence. Chin State cih bel om mah. Mi in zong ko Chin State sung a omte pen Chin mite hong ci mah. A zong ko le ko, Khalkhal mah ten Lai ci na, ko le ko Zo hi ka ci. In ko sung panin a, a khuapau tawh a kilamdang nengneng bel om ung in, ahi zong a kitel pau, a kitel teng pen Zomi kici. Cih teng gen to in a, in kei bangin bel, tulai kei muh na hi, gam sung gam pua Zomi bup sungah 80% in pen Zomi mah a kip le khin a mu kei. 80%. Amen. Tua hi na, khat vei ciang campaign ni om kilo in tua le Tedim le Zomi a kibang mah hiam hong cih ciang, this is interchangeable. A nih a kizang thei ci kei. Ahi zongin a, a huam zaw, a huam kim zaw pen Zomi le. A Tedim le cih ciang a, ciang gen le, a Sihzang teng in a, ko Tedim hi kei ung Sihzang. Zo teng in a, ko Tedim hi kei ung Zo hi ung. Cih khat lungsim pen, ut, Tedim cih i kul, i kul tungsak le, i sawm lo pi a, Sihzang Zo bel a kipak pai, tam mun tam zaw. Hei mun a mah man lo thei. Tua ciang ei pen a kikhen thei lo, sikhat sakhatte i khen lo. I khuapau kilamdang dan sikhat sakhat. A Sihzang sung mah zong, a Zo sung mah, a Teizang sung mah zong, minam puan sil leng a tuam om lo pi, kipak a man e. A man. Ciang kikan tak leng a, sikhat sakhat hiang e. A kikhen thei ding, kikhen thei lo ding hi a, kikhen thei ding te kan ciang. Ahi zong cih bang mah in a, amau zat ngei khat, a Chin pa cin e maw, zong sang a, kum tampi sung, kumpi sung a zong pei deuh maw. Tedim a zong Chin, a zatna sawt a zong sang kha, pawlkhat om ven cin a. Tuate dong bel a zong sang na in, khat tua la kia thei zong sang na bel hun lai ve maw, kia ni. I khua ka na cih tawh i kam in cih kha kha cih khawng men. Tuate zong lang bawl pah lo ding, pampaih pah lo ding. A huam kim zaw pen Tedim cih sang, Zo cih sang, Teizang, Saizang cih sang in a, Zomi mah in a ei teng huam kim pen hi cih tawh kei bang tua a Zomi ka pum le cawk deuhna pen tua hang ei. I kigawm khop ding, kipum khat ding deih lo. Hong kizakpih ding leh, hong telpih ding leh, i man ei ciang a, i tel theih kim pen mah zang leng, a huam kim pen cih tawh kei bang Zo pau mah. Amau, tua pen amau, a Tedim kici deuh pen a, dak ku pai lak lo yang ei ciang tua hang a. Di ngai ngai la pen tua hang a. A tak, a nih zang pia tua khial nuam tuan lo ei pen tak, tak tua. Tedim pau ci ten nong, a zat tawh kibang mah. Zo pau ci tak kitak kibang mai ni. I tel tak kici na, i tel tak kibang. A Zo i zang zongin, a Sihzang i zang zongin a, kitel Zo ciang hi ciang a. In tua munte a kei bang bang ai zongin a, pawlkhat in tangthu en leng cin cin tangthu ethuai mah in. Ahi zong tangthu a kileh kik lo ding hang a, ua lam man oi ciang. Ua mah mitsuan leng. Tua manin a, hong gawm tuah theithei ding a, a huam kim theithei ding pen ka ngaihsut ciangin a, Zomi ci a, Zomi lian a sihpih ding ci kei lo tuan keng e. Ahi zongin a, i pet bang bang ahi zongin a, kikhen thang mahmah ei minam khat sikhat sakhatte pen tun kikhenkhen nawn loin kigawm tuah thei ding lam hi a, a huam kim theithei mah zong kici leilei zong kigawm tuah in a, mah pang khawm in ci ngaihsut ciangin Zomi mah in a, a huam kim Tedim cih sangin, Teizang cih sangin, Sihzang, Zo cih sangin a, Zomi cih mah in a, a huam kim pen hi cih ngaihsutna tawh, thugualna le a hoih ding deihna tawh. Dia na kei mapan nan tua na ni, cih theisak hi.